Паян Ҫӑварни эрни пуҫланчӗ. Вӑл Мӑнкунччен 7 эрне маларах иртет. Тури чӑвашсемпе пӗрле икерчӗ ҫиме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Муркаш районне ҫитсе килчӗ. Эрне пуҫламӑшӗнче Аслӑ Ҫӑварние, эрнекунтан вара Кӗҫӗн Ҫӑварние уявлаҫҫӗ. Ҫак уявра аслисем те хӑйсен ачалӑхне аса илсе тӑвайкки ҫинчен ярӑннӑ. Ӑмӑртса янӑ, кам вӑрӑмрах ярӑнса каять, кӑҫал кантӑрӗ вӑрӑм ӳстер. Кам инҫерех каять, ҫавӑ паян кӑҫалхи ҫул шыв ҫулӗ уҫаканни пулать. Вот ҫавӑн пек. Ну вара кантӑрӗ вӑрӑм пултӑр, ҫерҫи ури хӑҫӑлтӑр. Муркаш районӗнче паян та Ҫӑварни катаччи чупмасӑр иртмест. Ялтан яла кӗрлесе ҫӳрет яш-кӗрӗм. Ялӗ-ялӗпе пуҫтарӑнса, карталанса уяв юррисене юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, пӗрле икерчӗ пӗҫереҫҫӗ. Хӗвелпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пирки икерчӗ те ҫаврака, ҫавӑн пирки хӗрсем те, каччисем те ҫаврашкара в основном ташлаҫҫӗ. Тойри пек хире-хирӗҫ тӑрса мар, а ҫаврашкара ташлаҫҫӗ. Мӗн вӑл хӗвеле, хӗвеле хисепленне, ҫуркунне килнине пӗлтерет ӗнтӗ. Ҫӑварни карчӑкӗ выҫӑ ан ҫӳретӗр тесе ӑна та икерчӗпе сӑйлаҫҫӗ. Утпа пӗрле кашниех усал-тӗсел тухса кайнине шанать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов.